Hello, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji olop age te Third Mile Airport la osor te ekta Alto gari aro auto laga laga lagi hoise. Kote auto driver aro tai logot ekta manu thaka toh minor injuries hoise, hoile bi etu la incident te duita side pra kotha kuri kena takhan bitor te settle kuri dise koi kena Hornbill TV ke janai dise. Ahibi ground report sabo. Mohan etiya 3 Mile thik airport laga osor te ahi kena ase. Yate ekta age te khobor pai la te hit and run case ase koi kena khobor pai na ahishe. Hoile bi yate ahi kena spot te saishile, hit and run case toh nahoa hoishe. Ekta Alto aro ekta auto te laga lagi hoi kena etu driver aro etu gari malik kun kun lagaishe, etu khan tahan la bitor te para hi ahi kena tahan settlement kuri lua nishina mohan jani pai ase. To etiya etu auto la driver la malik bi mohan la yate samne te ase. Tai logote ba thik kinika hoishe aro tahan la bitor te majo te para ki ki kotha kuri kena ase, tai logote bi ekbar mohan tai ke kotha kuri na sabo. Tai para koise ahi kena, tai to mara piche te polai jaise manu khan to. Tai phir tai laga manu ahi kena moi ke koise, "Kiman kharcha hobo, moi di dibo." To moi koise, "15,000 nishina lagibo gari te." Tai to Google laga number li kena jaise, koise, "Pathai dibo poisa." Aji laga tana laga bi poisa tai khan di dibo. Etia ahise. Aro etu auto la te apni passenger kun bi thakishe na nai, kun bi jokhom paishe na nai? Ekta thakise, olop chot lagise, tai bi bhal ase, moi to komor te lagise, moi bi thik hi ase etia. Hoile bi gari to pura bhangi jaise. Aro etu thik kiman baji nishina te hoishe? 1 adha mein hua. To mohan etiya auto driver logote kotha kuri na hunia la hisab te hoile, age te mohan Hornbill TV khan to hit and run case ekta hoishe 3 Mile te, ena koi kena khobor pai kena ahishe hoile bi, age te moi koa nishina ground reality te spot te ahi kena saishile hit and run case to nahoa hoishe. Kintu ekta auto aro Alto age te laga lagi hoishe. Hoile bi etu auto driver para clarify kuri dia nishina, auto malik kun para lagaishe, tai para hi, tai tu etiya tu spot te nai, hoile bi tai para tai la khandan kunba ke pathaishe koishe. Etu auto driver ke kiman jokhom hoishe, gari etu khan la settlement kuri dibole karne. To auto driver para koa la hisab te, tahan la both side te para bi tahan bhal para faisla kuri dishe. Aro etu kun para auto malik kun para etu auto malik ke lagai dishe. Tahan para etu tai la details, auto driver laga details khan bi sob tahan para loina jaishe. Aro etu kiman kharcha hobo, etu khan sob bi kun para lagai dishe, tahan para hi sai dibo koina koi dishe. Aro auto driver para koa la hisab te toh any major injury enia toh hua nai, minor injuries laga lagi hoishe koishe. Hoile tahan la bitor te hi tahan etu solve kuri dishe koishe. To etia karne toh emani ase, moi Naomi with camera person Ketholeno for Hornbill TV.